nggak? Semut bisa hidup sampai 20 tahun. Bayangin makhluk sekecil ini punya perjalanan hidup yang panjang banget. Selama bertahun-tahun, mereka nemuin gula manis, ngangkat daun yang berat, dan bersaing untuk dapetin makanan. Tapi bukan cuma itu. Mereka juga main-main, saling bantu teman-temannya, bahkan kadang nakal atau iseng. Setiap hari adalah petualangan baru dari mengeksplor tanah dan ranting, sampai menghindari hujan atau rintangan kecil yang tampak besar bagi mereka. Meski kecil, semut punya hidup yang seru, penuh persahabatan dan keberanian. Jadi, jangan pernah remehkan yang kecil karena yang kecil bisa jadi luar biasa dan punya cerita panjang yang bisa bikin kita terinspirasi.